Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиысь 100 пала юртъеръёс тудву улэ сюремын. Сюлмаськытӥсь интыос — со Эгра но Кизнер ёросъёс. Со вакытэ ик МЧС-ын буйгато: югдур кышкыт ӧвӧл. 1-тӥ май празднике ужась адямиез данъяськом. Дэри ёросысь Якшур гуртысь Ашпалатов династиысь Моторинъёс сярысь туннэ возьматонамы. Ожын бырем улосчизылы Александр Тепляковлы герой ним сётыны куронэн вазисько Пичи Пурга ёросысь Вуж Мунеын улӥсьёс. Со гуртоослы котыр ласянь адӟем карымон. Ижкарлэн тӧроез Юрий Тюрин отставкае кошкиз. Со ас мылкыд каремезъя куриськон гожтӥз. Со сярысь ВКонтакте вотэс бамаз ивортӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов. Ми соин арлэсь кемагес ужамы. Та опыт понна мон солы тау карисько, гожтӥз улослэн кивалтӥсез. Юрий Тюрин шоркарлэн тӧроез луыса 2015-тӥ арысен ужаз. Отставкае кошкон сярысь йылпумъян кутыны капчи ӧй вал, гожтӥз со мерлыко вотэс бамаз. Мон Удмуртилы но городлы улонысьтым ог 40 арме сӥзи. Оскисько, выль командаен Удмуртия но Ижевск шаплы азинскозы, гожтӥз Юрий Тюрин. Ижкар тӧролэсь ужзэ быдэсъялоз кар администрацилэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Сергей Задорожный. Удмуртиысь 100 пала юртъер тудву улэ сюремын, отын 200-лэсь трос улӥсьёсыз. Со сярысь ивортэ МЧС-лэн элькун управлениез. Сюлмаськытӥсь интыос — со Эгра но Кизнер ёросъёс. Со вакытэ ик МЧС-ын буйгато: улон-вылонлы кышкытлык кылдытӥсь югдур ӧвӧл. Эграын спасательёс ялан эскерыса возё тудву улэм шедем интыосты. Уже куто беспилотникъёсты. Оштолэзь пумын ортчем зоръёс шуак ӝутӥзы Лоза шорез. Кык нунал ӵоже ву 1,5 метрлы ӝутскиз. 67 корка пыриз. Та дырлы югдур тупатске ни. 300 адямилы огдырлы улон инты дасямын ке вал, нокин коркаысьтыз ӧз кошкы. Ватсалом на, Кизнерын но Можгаын шуэрес югдуръя режимлэсь куштӥськемын. Удмуртиын зор-кот усемен кизьыны потон вакыт ӝега, но со ю-няньлэн удалтонэз вылын шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл, шуо гурт возёсъя элькун министерствоын. Куазь сётӥз ке, ог 10 нунал ӵоже вань кизён ужъёс быдэстэмын луыны кулэ. Нош али возёсъёс толъёс юосын бусыосты минерал ватсэтъёсын узырмыто. Миым та вакытлы Алнаш ёросын 13 процент бусыоссы киземын вал ни. Татын гуртоос кизён борды туннэ ӵуказе ик басьтӥськыны быгатозы. Бусьтыр урожай будэтон понна умоесь луонлыкъёс кылдытэмын. Кылем арын та вакытэ 2700 гектар вылын киземын вань вал ӧсъёс. А туннэ нуналлы 1 гектар но пока киземын ӧвӧл на. Тӥдысъя ке верано, ӟечлыкез солэн стопроцентный, кондиционный. Туннэ нуналлы 85 процентэз уже протравить каремын ини, кылемез уже по мере посева хозяйство кизьыкузы сразу протравливать каро. Кылем арын сямен ик яровой, зерновой кизиськозы 2084 гектар вылын. Шуныт куазез возьмало ни пудо вордӥсьёс но. Вавож ёросысь «Колос» возёсын пудозэс нош ик гужем лагерьёсы поттыны дасясько. Но туэ скалъёс интые отчы ветылъёсты нуозы. Со герӟаськемын гужем вакытэ гидъёсты тупатъян-выльдонэн. Милям туэ планэ пуктэмын ветыл гидмес выльдыны пушсэ. И откорм ошмес, кын ошъёсмы, милям бадӟым откормы вань, 700 йыр ош солы одӥг гидын. Вот сое тоже липетсэ ремонт лэсьтом, липетсэ и кормовой стол шуонэз, кытчы сиён тырыське. Пионерилэн нуналаз, 19-тӥ куартолэзе, элькунамы нюлэс мерттонъя акция ортчоз. Кылем арын ужрад улсын 230 гектар му вылын писпу удатэмын вал, нош огъя 8000 гектар пала улос вылэ мерттэмын. Со понна элькунысь питомникъёс но теплицаос тонналэсь трос кидысъёс дасязы. Вераны луоз, миым 14 миллион удъёс мерттэмын. Элькунысь 37 мерлыко юртъёсты туэ тупатъялозы ветлыны шугъяськись муртъёслы пырамон карон понна. Та ужъёслы 71 миллион манет чакламын, вераз журналистъёсын пумиськоназ туннэ Кун Кенешысь ужъя, мерлыко политикая но ветеранъёслэн ужпумъёссыя комиссилэн тӧроез Алексей Чернов. «Доступная среда» программая туэ 37 мерлыко юртъёсты сӧсыръёслы ветлымон карозы. Пырон-потанэз тупатъялозы, ӧсъёсты паськытатозы, нырысетӥ инвожоозь кулэ ужкагазъёсты лэсьтоно. Кызьы вераз Алексей Чернов, ужъёс ортчытэмын луыны кулэ кӧня ке ёрос эмъяськонниосын но поликлиникаосын, спортъя огъетъёсын, зоопаркын, Чайковскийлэн музей-усадьбаез. Бадӟым люкетэз уксё вуоз элькун бюджетысь, 19 миллион манетэз федерал коньдэтысь. Кылем арын 29 юртъёсын та выллем ужъёс быдэстэмын. Ужлы но тулыслы сӥзем ужрадъёс шаерысьтымы 66 сюрс адямиез огазеязы. Ижкарын демонстрацие 35 сюрслэсь ятыр мурт пыриськиз. Демонстрацилы кутскон сётӥз Ижкарысь мотозаводлэн колоннаез. Удмуртиысь тужгес бадӟым предприятие туэ 85 ар тырмонзэ пусъе. Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов Ижкарысь электромеханикая «Купол» заводын ужасьёс радын ортчиз. Ваньбур поттӥсь предприятиосын тыршисьёс бӧрсьы тазалыкез утён, лулчеберет удысын тыршисьёс, дышетскисьёс, ветеранъёс вамыштӥзы. Демонстрация 2 часлэсь ятыр кыстӥськиз. 1-тӥ май празднике ужась адямиез, пӧртэм удысъёсын пусйымон пытьы кельтэм адямиез данъяськом. Вераны луоз ужась династиос сярысь но. Дэри ёрос конкурсэ куать семья пыриськиз. Якшур гуртысь Ашпалатовъёс «Преемственность поколений» номинациын вормисьёс луизы. Светлана Добрякова тодматоз Ашпалатов выжыысь Моторинъёслэн семьяенызы. Милям самой ческыт йӧлмы, учке ай, силос понэмын, турын понэмын, куроез но вань кӧня ке, никакой кулэтэм микродобавкаосыз воксё но выльыз ӧвӧл. Вань пызез, кудӥз скал, кудӥз аслыз кулэ каре, премиксъёсыз но ӧвӧл. Тазьы ушъяськыны быгатоз сюлмо тыршись, ӟечлыкез валась, ужзэ яратӥсь ӧнерчи гинэ. Любовь Моторина Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсысь зоотехник. Колхоз уже анай-атаезлэсь адӟем карыса вамыштӥз. Татын ик тырше кузпалыз но. Леонид Моторин колхоз удысысь вань ужез быдэстыны быгатэ. Тракторист но, шофёр но со. Берло ньыль арзэ фермаын ужа. Татысь вань ӧнерчиосты воштыны быгатэ. Дышетскид ке, мар уд быгаты. Котькытчы можно дышетскыны. Кинъёсты, маръёсты воштъяно луэ сэре? Ваньзэ тодыны кулэ. Отчы но, татчы но, кыед пӧлы но пырыны луэ. Озьы Ашпалатов выжыысь али 30 пала адямиос гурт хозяйствоын ужало. Пӧлазы дояркаос, механизаторъёс, агрономзы но вань. Нош династизы кутскиз колхоз кылдон вакытысен, Егор бордысен. Али ужзэ азьланьто солэн фронтын бырем куинь пиосызлэн семьяоссы. Отысь со бордысь кутскемын, и ваньмыз огместы огмы, огместы огзы, видно, адӟыса, ужан кутскемын ваньмыз колхозын. Отысен, ну, колхоз кылдонысен ик со милям быдэс озьы ик али тани татчозь мынӥськом. Сэре азьланяз но адӟиськом ини ми. Тани кинлэн кинэз ке но нылпиез но, внукъёссы чисто кылёнгес ини татчы, потому что колхозмы тани ук али в перспективе ужаськом. Моторинъёслэн Алексей пизы но бордазы. Гурт возёсъя академиысь электрофакез йылпумъяса, тани куать арзэ ужа ни фермаын скал кыскон оборудованиея оператор луыса. Мынам бабушка но ужамын. Соос каждый пе, со мыным даже ачиз вералляз, ӵукна пе кошкиськом вал 5 часэ, 4 часэ султыса, животсэ аслэсьтыз скалзэ кыске, сое татчы пе лыктэ, бер ӝыт пе берто вал. Ну, со туж кельше али тани тоже озьы ужамын татын. Али колхоз уж унолы капчиятэмын. Нош Алексейлэн песятаез Николай Ашпалатов пичиысен ик нырысь пастух вал, собере валгидын ужаз, бӧрысь ини тракторист но шофёр луыса тыршиз. Выходной уг сётъяло вал кабзэ, без выходных почти ужаськом вал. Али тани сётъяло выходной но, мар но, суббота но, арня но, азьло но уг, выходной уд адӟылы вал азьло но. Сыӵе вал югдур. Огъя ужа гинэ, пока здоровье вань. Трос наградаос люказ Николай Васильевич, нош огъя Ашпалатовъёслэн соос лыдъянтэм, пӧлазы вань орденоносецъёссы но. «Семья династиос» ёрос конкурсэ пыриськон понна огъя ужан стажез лыдъяно луиз. Ашпалатовъёслэн 337 ар люкаськиз. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киясаысь Пётр Кривоногановлэн музеяз фронтын быремъёс сярысь ивортонъёсты шедьтыны луэ. Тылож вакытысь похоронкаосты ас вакытаз ужазы кутылӥзы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэсын. Извещениосъя бырем муртъёслэн семьяоссылы пенсиос юнматъязы. Аръёс ортчемъя мерлыко юрттэт сётонъя ёзэсын документъёсты возён дыр йылпумъяськиз. Соосты кулэяськон но быриз. Соин извещениосты музейлы сётоно кариськизы. Асьме вакытэ улӥсьёс понна та похоронкаос дунъянтэм уж кагазъёс. Киязы вуэм тросэз извещениос туннэ нуналозь утиськымтэ. Кияса ёросын улӥсьёслэн бырем ӵыжы-выжыоссы сярысь ивортонъёссэс музей пыр шедьтыны луонлыксы вань. Та похоронка ас киязы ум сётӥське, только лэзисько ксерокопия пыр ортчытыса, лэзьыса, сканировать карыса, малы ке шуоно, та документъёс мед утиськозы ай, куке но, может, нылпиоссы, внукъёссы лыктозы. И вераны кулэ, мон аслэсьтым кыкезлэсь, песятаелэсь именно шедьтӥ татысь похоронной извещениоссы. Ожын бырем улосчизылы Александр Тепляковлы герой ним сётыны куронэн вазисько Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртын улӥсьёс. Кема аръёс ӵоже ини ожгарчилэсь нимзэ гуртысь школа нуллэ. Александр Тепляков Братислава городэз мозмытыкузы тушмонлэсь узвесьсэ ас вылаз кыскиз. Подвигез понна егит пияшез Александр Невский орденэн пусъё. Полководческой данъетъёс пӧлысь та одӥгез вылӥез орден. Вуж Монья школаысь дышетскисьёс понна Александр Тепляков адӟем карымон адями. Пыраклы егит кылиз Александр Тепляков. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья школа азьын солы синпелет пуктэмын. Татын со дышетскиз, татысь ик оже кошкиз 16 аресаз. Арессэ будэтон понна метрикаысьтыз лыдпуссэ воштэ. 19 аресаз егит лейтенант Братиславаез мозмытыкузы фашистъёслэсь узвесьсэс ас вылаз басьтэ. Егит муртлы отысь бертыны ӧз кылды ни. Солэн куать орденъёсыз, но самый вылӥез, дыр, кадь потэ мыным Александр Невский нимо орден. Школаенымы малпаськомы вазиськыны, солы герой ним сётыны кулэ вал шуыса. Гуртысь пиналъёс туннэ но ожгар историез мылокыдо эскеро. Куатетӥ классын дышетскись Людмила Михайлова туэ творческой ужъёсъя «Бессмертный полк» элькун конкурсэ пыриськиз. Нылашлэн гожтэм эссеез ӵапак Александр Тепляковлы сӥземын. Мыным интересно вал, кыӵе Тепляков подвиг лэсьтӥз. Со ассэ жаля но мукетъёсыз понна ассэ вииз. Мед мукетъёсыз улозы шуыса. Мед пример басьтозы Тепляковлэсь. Мед со кадь ик визьмо но тунсыко луозы. Александр Тепляков Вуж Монья гуртлэн одӥг гинэ дано ожгарчиез ӧвӧл. Александр Невский орденэн татын пусъемын куинь адями. Быдӟым Атыкай ожлэсь историзэ эскерись Николай Кузнецов Моньялы ожгар данлыкъя школа инлык сётыны ӵектэ. Со тодэ ваён, мед луоз аспӧртэмлыко тодэ ваён школа воинской славы. Сыӵе школаос вань, тани Бадӟым Уча школаын дышетскиз ог вакыт вуоно авиациысь маршал Фалалеев, вань ещё, отысь куинь муртэ мон ньыльзэ шедьтӥ ни, кинлэн Александр Невский орденэз вал Быдӟым ож дыръя. Тани кыксэ ик асьмеос вераны быгатом. Со зэм но школаос, кудъёссэ вераны луоз, та ожгар данлыко школаос. Улосчиослэн улэмзы, асьсэдыз геройлыко воземзы будӥсь пиналъёсты визьноданы, ортчем сюресэз тодыны, возьыны юрттоз. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсты. Азьланьтыса вакчияк ялон. 5-тӥ куартолэзе Ижкарын Вормон нуналлы сӥзем парадлэн валтӥсь репетициез ортчоз. Отын ваньмыз 9-тӥ мае кадь ик луоз. Колоннаос, техника, пусъё парадэз радъясьёс. Соин валче 15-ысен 18 часозь каршорысь урамъёстӥ автомашинаослы сюрес пытсамын луоз. Транспортлэн маршрутъёсыз воштӥськозы. Интызэ вошъясь экспозициос но интерактивной адӟытонъёс Галина Кулаковалэн музейезлы выль сямен ужаны юрттозы. Со сярысь вераз Элькун тӧро Александр Бречалов Италмас каргуртэ Галина Кулаковаез 76 арес тырмонэныз ӟечкыланы вуылыкуз. Дано спортсменка 22 аресказ спортэ вамыштӥз. Туала сямен со бер лыдъяське, но со ӧз люкеты Галина Алексеевналы ньыль пол Олимпи чемпионка, укмыс пол дуннеысь чемпионка но 39 пол СССР-ысь чемпионка луыны. Александр Бречалов пусйиз: музейысь экспонатъёсты котькин адӟыны кулэ, соосты шаертӥмы возьматоно. Ижкарын йылпумъяськиз эктон спортъя Элькун тӧролэн тямысэтӥ кубокез. Ӵошатсконъёсы 4000 пала спортсменъёс пыриськизы. Шоркарамы вуизы Россиысь 20 улосвылъёсысь но тямыс кунъёсысь эктӥсьёс. Италиысь, Австралиысь, Словениысь, Израильысь радъясьёс пусйизы: вуоно арын кубок выль сямен ортчоз ини. Удмуртие 20 пала кунъёсысь эктыны яратӥсьёсты ӧтёзы. 5-тӥ-6-тӥ куартолэзе Китайын дуннелэн пыдын ӝог ветлонъя чемпионатэз ортчоз. Отын Россилэсь данзэ утьыны улосчимылы но, Сергей Широбоковлы но Сергей Шарыповлы оскемын. Оглом Россиысь та ӵошатсконъёсы сизьым спортсменъёс мыно. Котькудзы соос нейтральной куншет улсын нюръяськозы. Пӧртэм иськемъёсын кужымзэс мерталозы Василий Мизинов, Ольга Елисеева, Яна Смердова, Клавдия Афанасьева но Юлия Липанова. Улосчиосмы Сергей Шарыпов ӵошатскоз 50 иськемын, Сергей Широбоков — 20. Феврале дасяськыны кутским ини, именно та командный чемпионат мира мыныны шуыса. Али соос Киргизиын дасясько, и 1-тӥ числоосты соос мынозы ни Китае. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ.